Simeón. Simeón. ¿Qué os ocurre, majestad? Simeón, ven al momento. Imposible me es dormir. Y no sé qué es lo que siento. Por favor, cuéntame un cuento para poder resistir un malestar tan violento que no me deja dormir. ¿Qué tiene su majestad? ¿Qué incomodidad le aqueja? ¿Hay alguna novedad que descansar no le deja? Ah, por David, que no quiero recordar tales horrores. Solo de pensar me muero al sentir los sinsabores de un sueño tan majadero. He soñado que mi trono se llenaba de fantasmas, que hacia mí se dirigían con lamentos que aterraban, que con sus huesosas manos la garganta me apretaban, culpándome de los males que sus desdichas causaban. Desperté despavorido, me incorporé en la cama y pienso que algún disgusto a mi trono le amenaza. ¿Desea su majestad tomar un vaso de agua? Haced que al instante mis esclavos me la traigan y que al momento el palacio rodeen todos mis guardias. Su orden, mi majestad, será cumplida al instante. Fatigado, es hora de descansar. Ya que hasta aquí he llegado, seguro que lo he de hallar. Con cuánto gusto que paso los trabajos del camino para ver al Rey Divino y estrellarlo entre mis brazos. Llegado y descanso en el camino, en tus palabras vislumbro ser el tuyo mi destino. ¿Qué? ¿Por fortuna buscáis al Mesías prometido y anunciado en esa estrella? Sí, busco al recién nacido de los hombres esperados, divino verbo encarnado en el vientre de una virgen. ¿Y quién de su nacimiento tal noticia fue a llevar? ¿Qué secretos sentimientos conduce a este lugar? Desde niño me ocupé con gusto muy singular en leer las profecías de los hijos de Israel. En él, bien que se nota la venida del Mesías, aparte de ese nuevo astro en el cielo aparecido, señal cierta y evidente del vaticinio cumplido. Gracias, mi Dios de bondad. No soy yo el solo loco. Según se dice en mi corte, he de encontrar la verdad. Y esa estrella reluciente a la que acabáis de aludir fue la que me hizo salir de mi ciudad populosa. 12 días ha que sigo con zozobra y sobresalto, y al encontrarme con vos se aminoró mi quebranto. Y ese astro reluciente, juntos los dos seguiremos, y juntos adoraremos al Dios de todas las gentes.
Dios os guarde. Dios os traiga, gran señor. Sin duda sois los grandes de este lugar. Ni grande ni pequeñuelo de esta comarca no somos. Somos reyes extranjeros que seguimos un lucero en el cielo aparecido. ¿Tenéis vos noticias de él? Sí, noticias ciertas tengo. Y a 12 días andando desde mi palacio vengo en busca del gran portento. ¿Y quién tal noticia os dio? Secreto sentimiento de una inspiración divina. Me tocó en el corazón y me dijo: anda, camina, sigue a esa estrella brillante y en su término hallarás al Dios de paz y ventura, monarca de los judíos y emperador de las gentes. Y por eso hoy vengo a ofrecerle mi persona y mis estados, mis riquezas, cuanto tengo, marina, campo y ganado. Pero observad, compañero, la estrella se ha ocultado. Preguntemos a esa gente y consultemos, que quizás entre ellos él morará. Que vayan nuestros lacayos. Pues, José, ponte en camino. Y los tres. Pregúntale por la estrella y si la han visto. Canalla, ¿qué es esto? ¿En la casa de mi rey? ¿Sin licencia, sin aviso, sin permiso entráis? ¿Cuál dueño creéis? Decid qué misión os trae. Pronto lo quiero saber. Y al llegar a este lugar ya la estrella no ilumina y lo mandan a preguntar si sabe su paradero. Pues no poco el majadero. Sabed, tened bien entendido que soy capitán del rey que manda en esta ciudad y que tengo que dar cuenta de cualquier novedad. Con que quedaos aquí y silencio. No digáis nada, porque si no... Señor, unos extranjeros vienen preguntando por una estrella que dice que aquí se las ha ocultado. ¿Y qué significa esa estrella? Señor, a mí no me han dicho. Tan solo dice que son pajes de unos reyes y en nombre de esos señores esa pregunta os hace. ¿Mensajeros de unos reyes? Mala espina. ¿Y qué buscan por mi reino? Id y decidles que Herodes, monarca de esta nación, desea verle. Y ten pronto una guarnición por si acaso se ofreciera. Voy a decirle a esa gente. El rey, mi señor, me ha dicho que se presente todos los que habéis venido. ¡Asistente! ¡Asistente! ¿Dónde está mi asistente? Satán, ¿dónde has estado? Señor, estaba ocupado. ¿No dijo su majestad que me fuera a trabajar? Pues bien, pasé a mi persona, el palacio y esas sillas. Que según el capitán, va a venir una visita. Pronto será despachado todo cuanto se me ordene. Ayudante. Ayudante, con primor. Allá voy, mi señor. Y esa agua colonial y agradable por su olor, tráemela, por favor. Seguida, señor. Esto es el agua colonial. No estás viendo los oídos. Esto es el orinal. Tráeme el agua colonial. Bueno, espera un momento. ¿Quiero orinar, majestad? No. El agua colonial. Lávate las orejas.
¿De dónde lo sacaste? De galera, majestad. Hombre, esto es otra cosa. Toma, limpia esa silla y déjala reluciente. Pero mira, perde para que vayas aprendiendo que yo no duro siempre. Esta barba enmarañada, mucha grasa necesita, más aceite de botica para poder ser peinada. Quédate con la gorra. ¿Está con rapi, majestad? No. ¿Y un rayo por aquí por un lado? Ayudante, tráeme el maletín fino del forrado con terciopelo. Vamos. Rápido. Ese hombre, eso. ¿Qué vas a hacer? Maestad, tengo aquí para si quiere después probar los reflejos. Para probar los reflejos. Mire, por si está estreñido, si necesita ayuda. Denle al polvillo que tiene para estar. Otro para este parejo. Le recorto la ceja un poco más allá. ¿Quiere que le cepille los dientes? ¿Alguna muela picada? Arreglaste ya el palacio. Y llévate todo esto, mentecato. Ya está el palacio arreglado. Y las sillas desempolvadas. Y las mesas colocadas según lo ordenado su sagra y real majestad. Y es que somos unos criados de mérito singular. Por eso deberíamos de ganar un salario duplicado. ¿No es verdad, mi señor amo? Muy charlatante me has hecho de poco tiempo acá, como también familiar y demasiado resuelto. Quítate de aquí, pillastre. No seas impertinente. Mira que del puñetazo te derribo hasta los dientes. Señor barbero, quiero pronto mi paga. Mi salario satisfaga. Pronto mi dinero. Sí, hombre, cómo no. De lo que él a mí me dio, contigo comparto yo. Ven, repetimos. ¿Qué noticias traen? ¿La han visto? Nada, señor. Que vayamos. El rey, no sé quién, el que manda a nuestra ciudad, los dice que los quiere ver. ¿Queda muy lejos el palacio del monarca? Aquí mismito, tras esa esquina se encuentra. Uh-huh. ¿Esta es la casa del rey? Entrar podéis que os espera. Dios os traiga, buena gente. Dios os guarde, gran señor. Ya podéis tomar asiento. Señores, ¿qué novedad os ha traído a mi reino que me ha puesto en confusión y me tiene en un suspenso? Una milagrosa estrella en el cielo aparecida nos reveló que el Mesías, llamado Rey de los Judíos, ha venido ya a la tierra. Y venimos en su busca a prestarle adoración. ¿Y esa estrella que habéis visto y que desapareció? ¿A qué día y a qué hora su luz os manifestó? ¿Quién os ha dicho es señal
de que se encuentra con vida un príncipe que gobierna toda la nación judía? Vosotros sabéis muy bien que yo soy el rey Herodes que gobierna a los judíos, y que tan solo a mí, por ser rey, debéis prestar los honores. Hablad, sin callarme nada, porque estáis en la presencia de quien os protegerá, viendo en vosotros franqueza. Y si algo me calláis, el capitán que aquí os trajo tiene su sable en la mano y sabe muy bien manejarlo. Monarca, no me intimidan tus justas reclamaciones, porque todos te diremos cómo están los corazones. No es que un príncipe extranjero venga a usurparos el trono, sino que vendrá un señor que es el rey de los reyes todos. Así están las escrituras, y al nosotros ir a verle, somos tan solo instrumento del mismo Dios que nos mueve. Pues bien, consultaré el caso con mis mejores doctores. Capitán, llama al instante a consejo a los príncipes y escriba. En mi corte, sabios tengo. Aquí estamos los doctores, oh poderoso señor. Preguntad lo que gustéis para obedecer su voz. Vamos, doctor Fernando, ¿dónde nacerá el Mesías? De todos bien notado, también de su majestad, que soy doctor afamado, esa es la pura verdad. Cuando a estudiar yo empezaba, ¿qué adelantos yo nacía? Pues mi memoria imprimía cuanto el saber deseaba. De las lenguas orientales, el pérsico yo poseo, como también el caldeo y lenguas occidentales. El latín, lo sé hablar, conozco muy bien las matemáticas, geografías y dramáticas, y de lo que no hay que dudar. Y de lo que es más todavía, del Antiguo Testamento, doy cabal razonamiento, más claro que el mediodía, y así la profecía quedará cumplida a la orden de su majestad. Sueño profético, lo explica bien, su cuna plácida será en Belén. ¿Belén? Xochitón, que el profeta Miqueas lea sin discrepar, y quien quiera ver que lea lo que voy a contestar. Tú, Belén, la ínfima aldea de Judá, la más noble de todas ellas será. Un esplendoroso príncipe de tu seno saldrá, y con tu Israel magnánimo leyes regirá. No hay nada más que decir sobre este particular. Si algo más queréis oír, estoy pronto a contestar, mas sentarme quiero, señores, para poder descansar, que es mucho trabajar el contestar de los doctores. Capitán, capitán, que no le vea ni un instante en mi palacio. Hazle salir a sablazos hasta que pierda la idea. Vamos, doctor Atanasio, ¿dónde nacerá el Mesías? Ahora no sé deciros. Necesito me dais tiempo. Me dais las escrituras. Consultarlo en el momento. Según nos dice Balán, una pequeña ciudad dará a luz un gran profeta. Todas son palabras necias. ¿De qué nos vale saber que la ciudad es pequeña si no nos dice cuál es? Tened paciencia un poquito, que yo lo consultaré. Por el profeta Miqueas, deben nacer en Belén. Sus palabras escuchad. Del cielo un mensajero que fue nucio de verdad. De sus fulgores nítidos, ¿quién pudiera dudar? Vino esplendoroso un dios a revelar. Emperador judaico en Belén nacerá. Pues bien, seguid vuestra tarea, y si acaso le encontráis, volver por aquí, y entonces yo iré con toda mi gente y le rendiré homenaje. Está bien, como gustéis. Queda con Dios. Que Él os acompañe y guíe y hallen al fin vuestros deseos.
misma la cara tiene ese rey San Candil. Y si a más no me viene, le doy de soquetes mil. Sin duda del infante es enemigo infiel y será capaz el tunante de matarle cruel. Mas como al niño toque, ya verá que le ha de hacer un cariño que a cuerno le sabrá. Oíd, caballero, el caso fue así. Surgió una estrellita de brillo gentil y todos dijeron, esta es, sí, sí, la estrella anunciada, no hay más que pedir. Un dios tierno infante anunció su luz del oriente al norte, de occidente al sur. Mas llegó un pillastre con cara de atún que cubrió los cielos de negro capuz. Pero Dios que pudo más que ese señor nos mandó a guiar y hasta aquí llegó. Entonces la estrella mostró su fulgor y por vericuetos aquí nos guió. Dicen en oriente que ese rey será quien prodiga al mundo aventura y paz. Naciones y pueblos a sus pies caerán y al rey de los reyes vendrán a adorar. Lazos de amor tienden al Salvador y los que debieran correrse un albur y un trancazo bueno, dale la destuz. De cumplimientos prescindo, que ya ha brillado la aurora. ¿Y qué hará ahora? Estará roncando de lo lindo. Bonita ganga que este viaje no la ahogara. ¡Qué coraje! ¿Dónde está Herodes? Mojiganga, si yo, gobernador fuera, o verdugo o cosa así, en la cárcel lo metiera. Aunque me fíen en sartén, si no hay sueño más que el de Belén. Para bailar de un tanguillo. Hasta ganillas me dan. De hablarle allí despacio y pedirle en su palacio una plaza de sacristán. Dios que es rey como poco, que como él no hay dos. Sin los hombres vive Dios. No lo adoran, están locos. ¡Mentira! ¡Falso cristiano! ¡Calla esa lengua maldita que no existe ese niñito ni ese rey es verdadero! Oiga, señor Ritimbamba, como me enfade caramba, por el pelo le doy. Oiga, plenipotenciario. Para ser rey del Caribe, si de ello paga, recibe, es usted un perdulario. ¿Qué paga tiene asignada? Mi imperio toda la oro, plata, riqueza y una buena vida allá. Lo que usted dará será cada jornada, pero en señal de amistad. ¿Quiere hacer un pacto? No. Si viene usted conmigo y yo al niño le presento. Yo no quiero a ese niñito ni las cosas de Belén. Lo que quiero es llevarte al infierno aquí también. ¡Ay, qué miedo, Panchito! ¡Qué miedo, Panchito, mira! ¡Qué trueno de tronio, qué huracán! ¿Y cómo relampaguea? ¿Y este diablo quién será? ¡Yo qué sé! ¡Pues no pasa! ¡A que le aprieto el guardero! ¡Tiene cara de ladrón! Panchito, dame la escobón. ¡Ay! ¡Es una ¡Uy, qué palabra más rara! ¡Se come esa con cuchara! ¡Sopla! ¡Del diablo no es libre de Dios! ¡Por siempre jamás, amén! ¡Quietos! ¡Necios brutos! ¡Esa! ¡Sin bulla! ¡Que el caso no es pa' menos! ¡O se lo lleva la patrulla o se lo lleva el sereno! ¡Con tanto jaleo! ¡Y de su mentir! ¡Desde la harto debemos de huir! ¡No me gusta este Quijote! ¡Tiene cara de zorzal! ¡De los pies al cogote! ¡Su falla es original! ¡Con tanto jaleo, con tanto mareo, y de su mentir, de
su mentir, de este lagarto debemos huir. ¡Iros de aquí, mostrenco! ¡Salid de aquí, sopenco! ¡Guardia! ¡Guardia! ¡Vamos! ¡Fuera! ¡Fuera de aquí! Oh, Salvador de los hombres, a tus pies humilde llego, pues que vienes a librarnos del infierno y del fuego. Yo te adoro, Rey de Reyes, gran Señor de lo que hiciste, pues con tus sabias leyes a hacernos buenos viniste. Y puesto que tu bondad quiera aplacar los enojos de tu Padre omnipotente, aquí, postrado de hinojos, me tenéis humildemente. Y te ofrezco enteramente el oro que aquí he traído. Él es un rico presente de lo más apetecido que hay entre toda mi gente. Dígnate pues a recibirlo y dame tu gracia santa y líbrame del pecado que a mí me aterra y espanta. Oh buen Jesús, Rey de los judíos, a tus plantas me postro con el corazón rendido. Mucho ansiaba yo por verte, mucho por verte sufrido, y de nada me parece los pesares que he tenido al hallarme en tu presencia se olvida de lo pasado. Mas yo pienso que eres el único rey que manda a las estrellas y criaturas tan bellas. Aquí te ofrezco humildemente la mirra que aquí he traído. A tus pies humildemente, oh gran Señor de lo inmenso, yo me postro reverente y te ofrezco el rico incienso, que es de un aroma excelente, y que a los dioses tan solo ofrecemos. Mas yo pienso que eres el único Dios, pues que mandas las estrellas y criaturas tan bellas. Yo te adoro, Jesús mío, dándote gracia infinita, y al mirarte me extasío. Líbrame del vicio impío y de la infamia maldita.
Nobles reyes, no temáis, que no les vengo a hacer mal. Solo les vengo a decir que a la ciudad no vayáis, porque el iracundo Herodes al niño quiere matar. Pues quieto Herodes en su casa, sigamos nuestro camino para ir a nuestros reinos dándole al Señor las gracias. A un rey buscando venimos, que ha nacido en este reino. Porque en el oriente vimos un portentoso lucero que claramente nos dijo su importante nacimiento. ¿Qué es esto, Herodes? ¿Qué es esto? Venir buscando otro rey, teniendo en la mano el cetro. ¿Cómo ha sufrido esta ofensa? ¿Cómo tal atrevimiento pacífico has tolerado, atropellando el respeto que tu presencia se debe? ¿Qué afrenta para mi cetro, en sabiendo los monarcas inmediatos a mi reino, que dejé pasar esta infamia? Que sufrí este vilipendio. ¿Qué dirá de mí Octaviano al saber este suceso? ¿Qué dirá el Senado todo? ¿Qué dirá el Romano Imperio cuando sepan que dejé pasar tal atrevimiento? Oír mi propia deshonra y estar con tanto sosiego sin haber ejecutado el castigo más severo que merecen esos hombres por su infame atrevimiento. ¿Qué es esto, Herodes? ¿Qué es esto? ¿Del cielo será castigo? Si así pretendes, oh cielos, castigarme, pues sabes que a nadie le temo. Así que reciba aviso de los reyes extranjeros, pasaré a Belén, veré quién es ese infante nuevo rey de Judea. Mal dije, ese atrevido grosero que intenta vil destronarme, y a pesar del mundo entero, he de beber de su sangre, aunque se opongan los cielos. A sus órdenes, señor. Capitán, ¿ha venido algún mensaje de los reyes extranjeros? Señor, ninguno, por cierto. Ten cuidado a ver si viene y avisadme luego al punto. Tardan. Ya no viene. Maldita mi mala estrella, maldito cetro y corona, ya me quedo yo sin ella. Ningún remedio me queda sino escoger un puñal y partirme el corazón. Es cosa de renegar que venga un diablo chiquillo en el trono que poseo ante mi vista reinar. Valiente Herodes, no te arrendes, no temas tal niñería. Mata al hijo de María y tranquilo reinarás. Traérmelo sin remedio para librarme de él. Pero matarle, ¡qué horror! ¿Y si del cielo procede? ¿Qué te importa, Herodes, que aunque del cielo proceda, desear el trono de Israel si un día no muy lejano has de someterte a él? ¿Someterse el rey Herodes a ningún usurpador, aunque del cielo proceda? ¡Oh, qué rabia, qué furor! ¿Quién pudiera al cielo ir y mi espada vengadora con mi enemigo medir? ¿Qué será de ti mañana,
cuando todo el mundo te vea por el niño de Belén, desterrado de Judea. De mi reino desterrarme un infame rapazuelo, caiga su cabeza, sí, caiga y ruede por el suelo. En este momento mismo a Belén yo mandaré, con la orden más estricta, de traerme su cabeza. A sus órdenes, señor. Capitán, ¿ha venido algún mensaje de los reyes extranjeros? Señor, ninguno, por cierto. Más unas noticias corren que no serán de mucho agrado. ¿Qué me dices, capitán? Que huyendo de vos se dice al Egipto se ha marchado. Que no les hubiera preso. Que no hubiera yo arrasado a quien tan sin clemencia a mi majestad injuriaron. Que esto le suceda a un rey. No soy yo quien soy, sino hago el castigo más extraño que en el mundo se haya visto. En defensa de mi agravio y de mi honor, muera el rapaz, mueran sus padres y todos cuanto intenten oponerse a mis designios. Que se observe puntual el edicto que te encargo. Entonces sabré si eres por mí el más interesado. En lo que toca a mi honor, tan solo en ti he confiado. Este es mi designio. Al instante que salisten de tus tropas de tu agrado las que basten para el auxilio y resguardo y que salgan en patrullas por todas partes buscando a ese atrevido grosero que intenta vil destronarme. Y al instante que sea hallado, tráemelo a mi presencia. Y a sus padres por osados, luego al punto darles muerte. Esto fío a tu cuidado como de gran importancia para que desagraviado quede mi honor de la infamia. No dilates, practicarlo. Al instante sus órdenes procuraré cumplir y dentro de breve tiempo de volver por aquí. ¡Guardias! ¡Guardias! Mira que rompe la talla y derramas esta vez. Por aquí no giras más. No me escupa, gran botajo, porque del cebollinazo te jago el alma a pedazos. Hace para acá. Siéntense, mis niños. Ay, Dios. Y no me cuenta, Juanillo, qué es lo que ha pasado en Belén, que dicen que ha nacido un niño bonito en la cueva del tío Andrés. Pues tú no lo sabes todo. Pues claro que no lo sé todo. Pues mira, te voy a contar un poquillo. Unos ángeles cantaban con unas voces tan bellas, unas cosas tan bonitas, y decían de esta manera: joyas llenas de fideos que hacen mucha gordura, gloria en el circeo y el ganado por la llanura. Uh-huh. ¿Son así? Ajá. Uh-huh. ¿Viste? Decidme, pastores, qué alegres estáis. A ver al niñito vosotros ya vais. Decidme dónde está, que quiero lloverle. Decirle dónde está, que quiero adorarle. ¿Quiere matarle? No es eso, buen hombre, lo que os digo. Tan solo dígole que sirva de sirve dónde ha nacido el que ustedes llaman el rey de los judíos. Nosotros no sabemos nada. ¿Y el niño, Juanillo? Un momento, un momento. Dime tú, mujer, que si tú me dices, te compraré un vestido lleno de matices. Nosotros no sabemos nada. Vosotros sí lo sabéis, y a la cárcel vas al punto. A la cárcel no voy yo. Pues decime lo que pregunto. Tan solo un perrejo al atajo, si lo tomas junto. No es eso lo que pregunto. No se canse, gallavero, que de estas cosas tan bonitas nosotros no sabemos. ¿Quieres comprar tabefe? Quédate con tu tabefe. Y yo digo que reniego siendo en vano mi venida, teniendo que marcharme sin llevarle la cabeza del niño que la atormenta. ¡Sá! ¡Sigue para allí, perro maldito! ¡Sí, tú también! ¡Ponte firme! ¡Sigue para allí! ¡Ponte firme! ¡Para los infiernos a cocinar ratones! ¡Poniste invierno, te roes hasta los calzones! ¡Sale para allí!
cosa de Dios. ¿Pero cómo no le dijiste a la coba en que se haya, hombre? Calla, marrana, calla. Con mimbre te coso esos besos. Eso es falta de mujer. Dentro no te sabe que no te sale por porque te sale poste. Camina pronto para casa a cocinarse de veces. Ay. Y acreciéntalo con agua para consolar a esta gente. Vamos, mis niños. Vamos, chiquillos. Hey. Capitán, ¿le has encontrado? No, señor. ¿Le has cortado la cabeza? No, señor. Por más que montes y valles, cual rayo recorrido, no he hallado a nadie que me haya dicho dónde ese niño ha nacido. Sin remedio estoy perdido. La esperanza huyó de mí. Mi reino, honor y riquezas, miserable lo perdí. ¿Y no habrá alguien en el mundo que me señale al bribón para chuparle la sangre y comerle el corazón? De dolor yo desfallezco y de rabia me consumo. Se fue mi imperio cual humo que disípale del viento. Perdí mi fama, mi honor, perdí cuanto yo tenía. La vehemencia del dolor va a quitarme la vida. Si pudiera antes de morir a mi enemigo encontrar y brazo a brazo luchar, de su carne comería. Valiente Herodes, no te arrendres, no temas tal niñería. Un remedio, Herodes, te prometo, que al instante saldrás con tu intento. Venid, santa inspiración, mostradme pronto el camino, que en este trance apurado he de perder la razón. De los infantes judíos que solo 2 años cuentan, se halla el usurpador de tu trono y de tu honor. Herodes, ¿qué vale más, la sangre de tu persona o la sangre de esos niños? Oh, pensamiento dichoso, en este instante ocurrido, con él saldré victorioso y mi enemigo vencido. Pagará con su cabeza lo mucho que yo he sufrido. Mando que todos los niños de 2 años de nacido se les corte la cabeza. Y para que nadie se excuse de todo cuanto yo digo, yo el primero que esta espada tiño en sangre de mi hijo. Señor, ¿y quién será el verdugo? El verdugo seré yo. Y para daros ejemplo, que muera en este momento. Vienes a implorar clemencia, que parece que deliras. Mi sentencia está ya dada, y si tú no te retiras, descargaré en ti mi espada. El corazón de mi madre se partirá en pedazos. Si el corazón de tu madre se le partiera en pedazos, más se me partirá el mío al quedarme sin palacio. Con que retírate al punto, no seas impertinente, que esta espada a tu hermanito yo le he de hundir en la frente. Perdón, papá, madre querida, quita esa espada que levantas contra mí. No hay perdón. ¿Lo habéis visto, capitán? Sí, señor. Mi hijo ha muerto el primero. Seguir el mismo sendero y degollad sin piedad. ¡Guardia, ahí, conmigo! Ahí en el pasillo hay un montón de niños. ¡Demonios! ¡Oh, demonios, que me abrazo! ¡Oh, que me estoy reventando!
traerme un vaso de agua, que todo me está quemando. Oh, venid, vasallos. Malditos seáis mil veces. Oh, vasallos descorteses, hipócritas y falsarios, que con sus malos instintos ayudáis a mi adversario. Oh, ven tú, Lucifer maldito, y dispón de mi persona, pues mi gente me abandona. Todo ya me importa un pito. ¡Muere, Herodes, condenado! ¡Vete conmigo al infierno, pues estás destinado a arder en el fuego eterno! Te agarraré por tus piernas, te alzaré como un perro y te dejaré en mi oscura caverna. ¡Anda conmigo al infierno! ¡Ja, ja, ja, ja!